Sultan al ciuj jen i vu die vie dio ke hodi an nokte mi vols kovri temon seriozan kaj samtempe tre interesan laŭ mi. Ĝi temas pri interesa historiaĵo de Esperanto, sed antaŭ mi prezentos plu, mi simple vols diri ke morgaŭ matene mi estos ĉe la retbabilejo. Dum horo mi enmetos la internaciajn tempojn ĉi tie por vi ĉiuj, kiuj ne loĝas en Aŭstralio. Kaj se vi deziras paroli kun mi, simple venu kun demandoj, kun hazardaj ideoj, kaj ni diskutos dum horo diversajn temojn. Do nun, la videoblogo. La temo de ĉi tiu videoblogo estas la religio kiun kreis Zamenhof. Kaj jes, vi aŭdis tion ĝuste. Zamenhof fakte kreis religion. La nomo estis homaranismo, kaj mi diras estis, ĉar vere ĝi ne plu ekzistas. Aŭ eble ĝi ja ekzistas. Eble unu el vi estas sekvantoj de tiu religio. Ne vere. Kaj nun mi volas iomete prezenti ĝin al vi, se vi volas pli profunde esplori ĝin. Poste mi enmetos ligilon en la priskribon sube por vi ĉiuj. Do, la nomo de ĉi tiu religio estis homaranismo. Homaranismo postulas ke ĉiu homo rigardu kaj amu ĉiulandajn homojn kiel siajn fratojn. Jen ĝi resume. Sed nun mi volas prezenti al vi du aspektojn de ĉi tiu religio, kaj ĝi fakte ne tute estas religio. Ĝi estas pensmaniero kiun vi povas ligi al religio, sed poste mi supozas de tio kion mi legis, li volas ke ĝi fariĝu plene religio. Kaj nun mi volas prezenti ĝin al vi. Do entute en lia resumo de la religio estas dek du dogmojn, kaj ili priparolas diversajn temojn kiel trakti alilandanojn, kiel trakti aliajn gentojn kaj tiel plu. Sed estas du aspektojn kiuj estas tre interesaj, kaj ili fakte prezentas al vi kiel Zamenhof vere pensis tiutempe. Do nun mi volas legi du partojn el tiu religio, aŭ la dogmoj de tiu religio. Do jen la unua. Mia lingvo, mi nomas tiun lingvon, kiun mi persone plej bone scias kaj plej volonte parolas. Sed al la nomo de tiu ĉi lingvo mi devas ĉiam aldoni la vorton homarana, por montri ke mian lingvon mi ne rigardas kiel la mian idolon, kaj ke mia idealo estas lingvo neŭtrale homa. En ĉiuj homaranaj kunvenoj, ĉar vi devas imagi, ke ĉi tiu religio havus kunvenojn, kaj kiom eble ankaŭ en ĉiuj privataj komunikiĝoj kun homaranoj, mi devas uzadi la lingvon homaranan. En mia familia vivo, mi povas uzadi kiun lingvon mi volas, sed mi devas ĝin nomi en mia nacia, sed nur mia lingvo familia. Kiam oni demandas min pri mia lingvo nacia, mi devas respondi: la ekzistadon de lingvoj naciaj mi ne konfesas, ĉar ĉiu nacio nuntempa parolas per multaj lingvoj, sed mia lingvo genta estas jena. Kaj mi simple volas legi tiun parton, ĉar li kredis, ke Esperanto estus parto de lia religio. Kaj se vi volas paroli al alia samkredano, mi supozas, vi devas uzi la neŭtralan lingvon, Esperanto. Sed kiam vi estas en via familio, vi povas laŭplaĉe uzi vian personan nacian lingvon. Sed vi povas vidi ĉi tie, se li deziras, ke la tuta mondo estus iom post iom sekvantoj de homaranismo, ĉu ne? Tio estas la celo de ĉiuj religioj, preskaŭ ĉiuj. Kaj se tio okazos, tio signifas, ke ĉiuj homaranoj devas kun unu la alia paroli Esperanton, ĉar tio estus nature la evoluo de la lingvo kaj ankaŭ la religio. Do laŭ tio, kion mi povas vidi aŭ kion mi povas legi el tio, li deziras, ke la tuta mondo uzu Esperanton, sed ne nur kiel duan lingvon, sed iom post iom kiel la ĉefan lingvon. Li diris, ke vi povas uzi naciajn lingvojn en via familio, sed vi povas imagi, ke se ĉiuj homoj de la mondo sekvus la saman religion, kiu postulas, ke ni ĉiuj uzu la saman lingvon, iom post iom ni ĉiuj uzos nur tiun lingvon, ĉu ne? Estas interesa okazo laŭ mi, kaj nun mi volas prezenti al vi la duan parton.
ne de tiu dogmo, sed de alia. Ciam en mia urbo estos fondita templo homarana, mi devas kiel eble pli ofte vizitadi ĝin por frate kunvenadi tie kun homaranoj de aliaj religioj. Elaboradi kun ili modojn kaj festojn neutrale homajn, kaj tiamaniere kun helpi al la iom post iom elaboriĝo de filozofie pura sed samtempe bela poesia kaj varma vivo reguliga religio komune homa, kiun gepatroj kaj genĝi povos sen hipokriteco transdoni al siaj infanoj. Do vi povas nun vidi ke li intencas ke en ĉi tiu religio ni fondu templojn ĉirkaŭ la mondo kaj tie ĉiuj homoj kunvenu kaj kune krei novan religion, kiun ili poste povas doni al siaj infanoj. Do li volas ne nur havi duan lingvon, anue duan lingvon, kiun ĉiuj homoj povas uzi samtempe kaj poste fariĝi la unua lingvo, sed samtempe anue havi duan religion, kiu poste ni ĉiuj povas doni al niaj infanoj kaj fariĝi la unua religio de la mondo. Ĉar vi ĉiuj vi aŭdis pri malfermita kodo, ĉu ne? Kodo kiun ĉiuj homoj povas prilabori kaj krei pli bonan programon kaj tiel plu. Li volas fari la samon per Esperanto kaj per lia religio. Sed ŝajnas ke post iom de tempo homoj ŝatis la ideon de novan lingvon kaj poste kulturon, sed ne novan religion. Do fakte la religio por li estas preskaŭ pli grava ol la lingvo, kaj ĝi simple estas interesa historiaĵo por mi, ĉar mi tre ŝatas esplori la historion de Esperanto. Mi ne scias pri vi ĉiuj, sed jen ĝi kaj jen ĉio por ĉi-nokte. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin ĉe via loka templo. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke se vi ŝatas la enhavon de ĉi tiu kanalo, vi povas helpi min kreski ĝin. Simple donu al mi etan donacon ĉe Patreon, per la ligilo sube, $1 monate sufiĉas. Do nun la Patreon subtenanto. Ili estas Andrei Tim, Alexander Tolfesen, Boncora Comensanto, JZ Nakuzudisto, Marguerite Kilpak, Robin Nielsen, Rogport, Sarah C, Shane Powell, Tommy Lindsley, Kay James Harlan. Do, dankon, kaj mi amas vin ĉiujn. Kun sukero.